Lorsque Komi effleura le masque d'Hiroko, une chaleur intense se répandit dans son corps, comme si du feu liquide coulait dans ses veines. Ses yeux se révulsèrent et, en un instant, le monde autour de lui disparut. Il était projeté dans un espace hors du temps, un univers où le ciel était divisé entre lumière et ténèbres, où des murmures anciens résonnaient dans l'air comme un chant funèbre. Puis la vision commença. Une cité oubliée. Komi vit un palais immense, dont les murs de pierre noire étaient fissurés, rongés par le temps et l'abandon. Des colonnes brisées gisaient sur le sol, et des arbres géants poussaient à travers les ruines, leurs racines engloutissant les vestiges d'un empire perdu. Dans l'air flottait une étrange odeur, un mélange d'encens, de cendres et de sang. Soudain, une silhouette apparut au sommet des marches du trône. C'était une femme, vêtue d'un pagne bleu nuit, des bracelets d'or scintillant à ses poignets. Sa peau d'ébène était marquée de symboles mystiques, et ses yeux semblaient contenir l'éclat de 1000 étoiles. Elle tendit la main vers Komi, sa voix brisée par l'écho du passé. « Fils de la prophétie, brise nos chaînes. » Mais avant qu'il ne puisse répondre, un bruit sourd résonna derrière lui. L'armée aux yeux rouges. Komi se retourna et vit une horde de guerriers, tous vêtus d'armures d'écailles noires, leurs lances luisant sous un ciel orageux. Leurs yeux, rouges comme des braises, brillaient d'une lueur inhumaine. Ils marchaient d'un pas lent mais implacable, chacun frappant le sol avec sa lance au même rythme, créant un battement de guerre sinistre qui résonnait jusque dans les os de Komi. À leur tête se dressait une silhouette massive, enveloppée d'une cape couleur de sang. Son visage était dissimulé sous un masque d'or, dont les motifs représentaient un soleil inversé, un symbole de malédiction dans les légendes de son peuple. La silhouette leva une main. L'héritier se réveille, mais trop tard. La reine enchaînait. Un cri de douleur déchira l'air. Komi tourna la tête et vit la femme aux yeux d'étoiles tomber à genoux, ses poignets enchaînés à un grand totem de pierre. Des racines sombres, couvertes d'épines, s'enroulaient autour de ses bras comme des serpents vivants. Elle leva un regard désespéré vers lui. Le masque ne le laisse pas être réveillé. Mais avant que Komi ne puisse bouger, une force invisible l'arracha de la vision. Le retour à la réalité. Il ouvrit brutalement les yeux, haletant, le cœur battant à tout rompre. Le masque était toujours dans ses mains, mais maintenant, il pulsait doucement, comme s'il respirait. Le vieil homme, Nanabélé, l'observait en silence. « Tu as vu, n'est-ce pas ?» murmura-t-il. Komi mit un moment avant de répondre. Ses mains tremblaient encore. Qui était cette femme? La dernière reine d'Azog, la gardienne du vrai pouvoir du masque. Elle attend depuis des siècles que quelqu'un rompe la malédiction. Le jeune chasseur avala sa salive avec difficulté. Et qui est cet homme au masque d'or? Nanabélé marqua un silence pesant. Puis, d'une voix grave, il répondit, « Celui qui ne doit jamais être libéré. » Le masque d'Hiroko était toujours dans les mains de Komi, et il pouvait sentir son pouls lent et régulier, comme un cœur battant sous sa paume. L'air autour de lui semblait plus lourd, comme si l'univers entier retenait son souffle. Celui qui ne doit jamais être libéré. Les mots de Nanabélé résonnaient encore dans son esprit. Son front était perlé de sueur, son souffle court. « Non, ce n'est pas mon combat. » Il tendit le masque au vieil homme. « Garde-le, cache-le, brûle-le, même, mais je ne veux rien avoir à faire avec cette histoire de roi et de prophétie. » Nanabélé secoua lentement la tête. « Le destin ne demande pas la permission. Komi, il vient à toi, que tu le veuilles ou non. » Mais Komi n'écoutait plus. Il tourna les talons et s'éloigna, son cœur tambourinant contre sa poitrine. Une nuit de tourment. De retour dans sa case, il tenta de dormir, mais les images de la vision le hantaient. La reine enchaînée, l'armée aux yeux rouges, l'homme au masque d'or. Tout cela semblait si réel. Non, ce n'est pas mon histoire. Je suis un chasseur. Rien de plus. Il se força à fermer les yeux. L'attaque du village. Un bruit sous le réveilla en sursaut. Puis un autre. Goum! Komi bondit sur ses pieds et attrapa son couteau. Des cris résonnaient à travers le village. Dehors, des torches s'éteignaient sous une brume noire qui rampait au sol comme une créature vivante. Son sang se glaça lorsqu'il vit les cavaliers aux yeux rouges surgir à travers la brume. Les mêmes que dans sa vision. Des guerriers vêtus d'armures noires avançaient sans un bruit, leurs lances prêtes à frapper. Derrière marchait un homme vêtu d'une cape écarlate, son visage dissimulé sous un masque doré. Lui, l'être mystérieux leva une main, et la brume sembla s'épaissir, enveloppant le village comme un suaire. « Trouvez-le. Ramenez-moi le masque. » Les soldats commencèrent à fouiller les cases, frappant ceux qui tentaient de résister. Komi sentit une main agripper son bras. Il se retourna et vit Baba Kofi, son grand-père. « Il te cherche, mon fils. »
Tu dois fuir. Je ne peux pas les laisser faire ça. Tu n'as pas le choix. Prends le masque et pars vers l'ouest. Trouve le temple oublié d'Azogo. Une lance siffla dans l'air et se planta à quelques centimètres de leur position. Cours, Komi. Le choix du héros. Le cœur battant, Komi attrapa le masque et s'élança dans la nuit. Il bondit par-dessus les enclos, zigzagant entre les huttes en feu. Les cris de son peuple lui brûlaient les oreilles. Il aurait pu refuser son destin, mais son destin ne l'avait pas refusé. Il disparut dans la forêt, sans savoir que ce voyage allait changer le cours de l'histoire. La nuit était plus sombre que jamais. Komi courait à travers la jungle, son souffle court, le cœur battant la chamade. Derrière lui, les cavaliers aux yeux rouges fouillaient le village en feu, mais ils ne tarderaient pas à le suivre. Il devait fuir. Il devait vivre. Les branches griffaient sa peau, la boue alourdissait ses pas, mais il ne s'arrêtait pas. Il savait que s'il ralentissait, c'en était fini de lui. Soudain, une brume épaisse monta du sol. Elle s'insinua entre les arbres, couvrant tout d'un voile blanc surnaturel. La forêt elle-même semblait changer. Les troncs s'étiraient, leurs racines serpentaient comme des bras vivants. Le silence était pesant, seulement troublé par un murmure lointain, des voix. Comme il sentit un frisson lui parcourir l'échine. Il était entré dans la forêt des esprits, un lieu dont même les chasseurs les plus expérimentés évitaient de parler. Un craquement le fit sursauter. Quelque chose, ou quelqu'un, l'observait. Une rencontre inattendue. Komi brandit son couteau et pivota brusquement. Dans la brume apparut une silhouette élancée. C'était une jeune femme, vêtue d'une tunique en fibres tressées, des tatouages tribaux serpentants sur ses bras. Ses yeux brillaient d'une lueur dorée. Elle le fixa un instant, puis parla d'une voix calme. « Tu cours vers la mort, chasseur. » Komi serra son couteau. « Qui es-tu » Elle sourit légèrement. « Yara, gardienne de cette forêt. » Komi fronça les sourcils. « Je dois traverser ces bois. Mon village est attaqué. » Yara s'avança lentement, ses pieds effleurant le sol sans bruit. « Tu portes quelque chose qui attire la malédiction. Le masque du destin. Il ne t'appartient pas, et pourtant il t'a choisi. » Komi sentit un frisson. « Comment sais-tu cela » Yara ne répondit pas. Elle leva simplement une main, et un léger vent balaya la brume autour d'eux. Derrière elle, une forme massive se déplaçait dans l'ombre. Un géant couvert de peaux d'animaux, avec une énorme massue sur l'épaule. Komi se raidit. « Lui, c'est Madogo, » dit Yara en désignant le colosse. « Il n'aime pas les étrangers. » Madogo grogna et s'approcha lentement. « Que fais-tu ici, garçon ?» Sa voix était un grondement sourd. Komi prit une profonde inspiration. « Je cherche le temple d'Azogre. » Le colosse échangea un regard avec Yara. Un silence. Puis la jeune femme hocha la tête. « Alors nous avons un ennemi commun. L'alliance du destin. » Yara et Madogo expliquèrent à Komi que le seigneur au masque d'or, celui qui avait attaqué son village, était en réalité Bagan, un ancien roi maudit qui cherchait à récupérer le masque du destin pour achever sa conquête du monde. « Il veut ouvrir les portes du temple d'Azogre et libérer les esprits anciens, » dit Yara d'un ton grave. « Si nous ne l'arrêtons pas, il plongera la terre dans une nuit éternelle. » Komi sentit un poids peser sur ses épaules. Toute sa vie, il avait cru être un simple chasseur. Mais maintenant, il comprenait que son destin était plus grand. Il serra le masque contre lui. « Alors, aidez-moi à l'arrêter. » Madogo eut un sourire féroce. « Ah, un garçon avec du courage. Ça me plaît. » Yara posa une main sur l'épaule de Komi. « Alors prépare-toi, chasseur, car ton voyage ne fait que commencer. » La jungle s'ouvrait devant eux, et au loin, le temple d'Azogre se dressait comme un titan oublié. Il était taillé dans la pierre noire, ses murs ornés de symboles anciens à moitié effacés par le temps. Des lianes épaisses étaient enroulées autour des piliers, et des statues brisées gisaient au sol, témoins silencieux d'une époque révolue. Le vent portait un murmure, un chant spectral qui flottait dans l'air comme un avertissement. Comme il sentit un frisson, Yara posa une main sur son bras. « Nous sommes arrivés, mais le vrai défi commence maintenant. » Madogo ricana en frappant le sol avec sa massue. « J'espère que tu es prêt, garçon. Ceux qui entrent ici ne ressortent pas toujours. » Komi resserra sa prise sur le masque d'Iroko. « Il faut y aller. » Les 3 épreuves du temple. Dès qu'ils passèrent le seuil du temple, une lourde porte de pierre se referma derrière eux dans un grondement sourd. L'obscurité les enveloppa, seulement percée par quelques torches accrochées au mur. Puis, une voix résonna dans les profondeurs du sanctuaire. Seul l'élu peut franchir ces portes, seul celui qui comprend le poids de son destin.
Le sol se mit à trembler, et 3 passages apparurent devant eux, chacun marqué d'un symbole. Le serpent de sagesse, l'épreuve du cœur, le combat des ombres. Première épreuve, le serpent de sagesse. Komi et ses compagnons entrèrent dans la première salle. Elle était remplie de statues d'anciens rois, chacune tenant un parchemin. Au centre, un immense serpent doré aux yeux brillants d'intelligence les observait. « Réponds à ma question, ou sois dévoré. » Komi déglutit. Le serpent souffla un nuage de fumée, et une énigme apparut dans l'air. « Je suis plus ancien que le temps, mais chaque jour je grandis. Je suis le gardien du passé, mais je façonne l'avenir. Qui suis-je » Komi réfléchit. Son esprit repassa toutes les légendes qu'il avait entendues dans son enfance. Puis, une illumination. La mémoire? Un silence. Puis, le serpent siffla d'un ton satisfait. « Bien joué, jeune élu. Passe en paix. » Les portes s'ouvrirent devant eux. Deuxième épreuve, l'épreuve du cœur. Dans cette salle, il y avait une source d'eau cristalline, et sur l'autre rive, Baba Kofi, le grand-père de Komi, se tenait debout. Le souffle de Komi se coupa. « Grand-père » Mais Madogo fronça les sourcils. « Ce n'est pas réel, garçon. C'est un piège ?» Baba Kofi ouvrit les bras. « Mon fils, viens. Quitte cette quête dangereuse et rentre à la maison. Ton peuple a besoin de toi. » Le cœur de Komi se serra. Il voulait tellement y croire. Mais il se souvint des paroles de Yara. Le temple teste ceux qui osent l'affronter. Alors, il ferma les yeux et murmura. « Tu n'es pas réel. » Un vent froid balaya la salle. Baba Kofi disparut, remplacé par une ombre difforme qui poussa un hurlement strident avant de s'évaporer. Yara hocha la tête, un sourire aux lèvres. « Tu as compris. Le véritable héros ne laisse pas ses émotions le tromper. » Troisième épreuve, le combat des ombres. La dernière salle était une arène circulaire. Et en son centre, lui, le seigneur au masque d'or attendait, debout, une lance à la main. « Enfin, tu es venu. » Sa voix résonnait comme un millier d'échos. Komi brandit son couteau, prêt au combat. Mais le masque d'Iroko se mit à luire dans ses mains. Une voix ancienne souffla à son oreille. « Ce n'est pas un combat de force. C'est un combat de vérité. » Komi comprit. Il ne devait pas frapper l'ennemi. Il devait découvrir son secret. Il fixa le seigneur au masque d'or et déclara d'une voix ferme. « Qui es-tu réellement » L'homme s'arrêta net. Le masque d'or commença à trembler, puis se fissura lentement. « Non » murmura la voix. Komi avança. « Montre-moi ton vrai visage. » Dans un cri déchirant, le seigneur arracha son propre masque. Et dessous, c'était lui, un Komi plus âgé, usé par le temps, les yeux brûlés par le chagrin et la haine. Komi sentit son sang se glacer. « C'est impossible ?» Son double tomba à genoux. « Si tu échoues, voici ce que tu deviendras. » La vérité révélée. Le masque d'Iroko dans les mains de Komi se fissura, puis s'illumina d'un éclat doré. Il comprit enfin. Ce voyage n'était pas simplement une mission contre un ennemi. C'était un combat contre lui-même. Le temple tremblait autour de lui, comme s'il réagissait à la révélation. Komi fixait son double agenouillé devant lui, celui même du futur, marqué par la douleur et la colère. Son masque d'or fissuré laissait entrevoir un regard vide, consumé par la haine. « Tu ne peux pas me fuir. » La voix de son double était rauque. « Peu importe tes choix, nous finirons toujours par être la même personne. » Komi sentit son cœur se serrer. Était-ce vrai? Était-il condamné à devenir un tyran, un roi maudit? Yara et Madogo l'observaient en silence. Ce combat, il devait le mener seul. Le poids du destin. Un vent glacial souffla à travers la salle, soulevant des cendres dorées dans l'air. La voix de Nana Bélé, le vieux sage du village, résonna dans son esprit. Le destin n'est pas une cage, Komi. C'est une route, mais chaque route a des carrefours. Un choix. Il avait un choix. Komi serra le masque d'Iroko dans ses mains. Il sentait sa puissance vibrer, il sentait les âmes des anciens rois murmurer dans son esprit. Il regarda son double. « Je refuse. »« Quoi ?»« Je refuse de devenir toi. Je refuse de laisser la haine me consumer. » Son double gronda. « Tu ne comprends pas. Le monde est cruel. Ceux que tu aimes te trahiront. Le pouvoir est la seule vérité. » Komi ferma les yeux un instant. Puis, il sourit. « Tu as tort. » Il leva le masque d'Iroko au-dessus de sa tête. La lumière dorée explosa autour de lui, remplissant la salle d'une chaleur ancienne et bienveillante. Les murs du temple se mirent à briller et les ombres disparurent.
Son double hurla alors que son corps se dissolvait en cendres, balayé par l'éclat du masque. Le cycle était brisé. L'héritier du masque. Quand Komi rouvrit les yeux, il était seul. Yara et Madogo se tenaient derrière lui, l'observant avec un mélange de respect et d'étonnement. Madogo hocha la tête. « Tu as vaincu le temple, garçon. Tu es digne du masque. » Yara sourit légèrement. « Mais la guerre n'est pas terminée. Bagan sait que tu es en vie. Il viendra pour toi. » Komi inspira profondément. Il n'était plus le même chasseur effrayé qui avait fui son village en flammes. Il était devenu le gardien du masque. Et désormais, il allait se battre pour changer le destin de son peuple. Komi, désormais gardien du masque, se tenait sur la falaise qui surplombait son village. En contrebas, il voyait les armées de Bagan avancer comme une vague sombre, écrasant tout sur leur passage. Des centaines de guerriers vêtus d'armures d'ébène, portant des lancers filés et des boucliers gravés de symboles anciens. Au centre, sur un trône de pierre porté par des esclaves, se trouvait Bagan lui-même. Son masque d'or brillait sous le soleil couchant. Komi serra les poings. « Aujourd'hui, nous reprenons ce qui nous a été volé. » À ses côtés, Yara ajusta son arc. « Nos champs sont faibles, mais le peuple a besoin d'un leader. » Madogo posa sa massue sur son épaule en riant. « Alors faisons en sorte que ce soit un combat légendaire. » Le destin de la terre reposait sur cette bataille. L'assaut des ombres. Au signal, les guerriers du village émergèrent de la forêt, leurs cris de guerre résonnant dans la vallée. Des lances fusèrent, des flèches obscurcirent le ciel. Bagan ne réagit pas immédiatement. Puis, il se leva lentement et écarta les bras. Un vent noir se leva, balayant le champ de bataille. Des ombres s'élevèrent du sol, prenant la forme de monstres difformes aux yeux rouge sang. Les guerriers reculaient. Komi ne pouvait pas les laisser sombrer dans la peur. Il prit le masque d'Iroko et le plaça sur son visage. Une vague d'énergie dorée explosa autour de lui. Les ombres reculèrent, hurlant de douleur face à la lumière pure du masque. C'était l'heure. Komi s'élança dans la bataille. Duel avec Bagan. Au milieu du chaos, Komi atteignit le trône de pierre. Bagan l'attendait, sa lance noire en main. « Tu as grandi, garçon, mais tu ne peux pas m'arrêter. » Komi dégaina son couteau, ses yeux brûlants de détermination. « Tu es l'ombre du passé. Aujourd'hui, tout change. » Le choc des armes fit trembler le sol. Bagan était puissant. Chaque coup de sa lance était comme une tempête. Mais Komi esquivait avec agilité, son corps guidé par les esprits du masque. Puis, Bagan leva la main. Une vague noire jaillit de son corps et frappa Komi de plein fouet. Le jeune guerrier s'écrasa violemment contre le sol, son souffle coupé. Bagan marcha vers lui lentement. Tu n'étais jamais destiné à gagner. Il leva sa lance pour l'achever. Mais avant que la lame ne s'abatte, une flèche dorée transperça son bras. Bagan rugit de douleur. Yara était là. Derrière elle, Madogo chargeait comme un bélier, écrasant les soldats ennemis. Komi profita de la distraction. Il se releva d'un bond, arracha son masque et le plaqua contre le front de Bagan. Une explosion de lumière engloutit tout. Les cris de Bagan résonnèrent dans le vide. Puis, plus rien. L'aube d'un nouveau règne. Quand la poussière retomba, Bagan n'était plus qu'une statue de pierre fissurée. Ses armées, privées de leur maître, s'effondrèrent et disparurent dans l'ombre. Un silence s'installa. Puis, le village entier éclata en acclamations. Komi se tourna vers son peuple. Il avait brisé la malédiction. Il était désormais leur gardien. Le soleil se levait lentement sur la vallée. Le sol portait encore les traces de la bataille, mais l'air était désormais plus léger, comme si une malédiction invisible avait été levée. Komi marchait parmi son peuple. Les survivants relevaient les maisons détruites, soignaient les blessés, enterraient les morts avec respect. Ce n'était pas une simple victoire, c'était un renouveau. Yara se tenait à ses côtés, son arc toujours en main, observant le village d'un air pensif. « Tu as brisé le cycle, Komi. Mais que vas-tu faire maintenant ?» Il regarda le masque d'Iroko dans ses mains. Sa lumière avait changé. Autrefois, il brillait d'une aura dorée oppressante, comme s'il portait le poids d'un passé trop lourd. Maintenant, il émettait une lueur douce, rassurante. Komi sourit légèrement. « Je ne serai pas roi, pas comme Bagan. » Madogo, qui rassemblait les jeunes guerriers du village, éclata de rire. « Tu es un guerrier né, garçon. Mais tu veux être quoi alors ?» Komi leva les yeux vers les montagnes. « Un gardien, un guide. Il est temps d'apprendre aux générations futures à ne pas refaire les erreurs du passé. » La prophétie réécrite. Nana Bélé, le vieux sage du village,
s'appuya sur son bâton en hochant la tête. La prophétie disait que le gardien du masque ramènerait l'équilibre, mais elle n'a jamais dit comment. Il désigna Komi de son doigt ridé. « Tu as fait ce qu'aucun avant toi n'a osé faire. Tu as choisi un chemin nouveau. » Komi serra le masque contre lui. Il savait que des menaces existaient encore, au-delà des terres connues. Des rois avides, des esprits errants, des vérités cachées qu'il ne comprenait pas encore. Mais il n'avait plus peur. L'appel de l'horizon. Quelques jours plus tard, Komi se tint sur la grande route, prêt à partir. Yara, les bras croisés, le regardait avec un sourire en coin. « Alors, tu pars seul ?» Komi haussa les épaules. « Tu sais bien que non. » Madogo, déjà en train de préparer son sac, grogna. « Si tu crois que je vais laisser un gamin comme toi se faire tuer dans les terres inconnues, tu rêves. » Komi éclata de rire. Ensemble, ils quittèrent le village. Non plus comme des fugitifs, mais comme des légendes en devenir. Le vent souffla doucement, portant leurs pas vers de nouvelles aventures. La légende du gardien du masque ne faisait que commencer. Le peuple chanta le nom de Komi pendant des générations. Son histoire fut transmise de bouche à oreille, gravée dans les pierres sacrées et murmurée autour des feux de camp. Certains disent qu'il parcourut les terres lointaines, protégeant les innocents et combattant les injustices. D'autres racontent qu'il revint un jour, sous une nouvelle forme, lorsque le monde eut à nouveau besoin de lui. Quoi qu'il en soit, le gardien du masque ne fut jamais oublié. Son courage, son choix de briser le cycle de haine et son désir d'un avenir meilleur inspirèrent les générations à venir. Et aujourd'hui, c'est à toi, spectateur, de porter son héritage. Que ferais-tu à sa place? Quel destin aurais-tu choisi? Partage ton avis en commentaire. Si tu as aimé cette histoire et que tu veux en découvrir d'autres, abonne-toi à la chaîne YouTube L'Atelier de l'Histoire. Merci d'avoir suivi cette aventure.